Tub Suav tuag lwj dhis, ua dab tig rov qab, dab neeg txaus rhiab txaus ntshai. Zoo siab dua thiab kuj rhiab siab thiab tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm nkauj muam pog yawg kwv tij muam npawg. Tsoom mloog sawv daws tib si ua ke dua thiab peb rov qab los sib cog piav yav ntuj thaum ntawd. Txawm li cas los kuj zoo siab ua tsaug rau tus me tij laug koj ntu me dab neeg muab rau kuv piav mog. Txawm kuv piav tej qho raug tej qho ho tsis raug los zam txim rau kuv thiab thov kom sawv daws los sib cog mloog muab txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv ib puas tsav yam nrauj ncua pov tseg. Tsis hais koj tus nyob rau txawv teb chaws sim no tab tom ua hauj lwm, sawv ntxov los tsaus ntuj tsav tsheb los pw ntawm txaj, thov kom koj tus kheej nrog kuv lub me suab dab neeg sib ua luag thiab koj txoj hauj lwm tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Thov kom nej sawv daws teb chaws Nplog thiab lub sij hawm no sawv daws tab tom pib luaj teb muab kuv lub me suab dab neeg tso ua nej luag laug caij laug nyoog rau txoj kev nyuaj siab txog nej lub zog. Los thov kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, cov xav paj ntaub ua dab tsi los kuj xij, thov ntuj pab teb pov rau nej kom tsuas ntsib kev vam meej os mog. Tus tij laug no nws kuj hais tias nyob rau xyoo 1995 nce mus rau 96 no, lub caij no mas cov npoo npib los cov foob pob yav ntuj thaum Meskas tuaj tso rau teb chaws Nplog tseem muaj ntau ntau rau kaum dej kaum hav tshwm sim nyob rau sab Xiav Khuam. Hauv peb lub zos xwb peb muaj ib tug dab laug, dab laug ntawd mas yog kuv niam lawv cov neej tsa. Nkawd muaj ib tug ntxhais mus yuav txiv tau thaj tsam li ntawm ob lub xyoos ntawd ces tus ntxhais thiab tus txiv sib sib ntaus lauj. Ib lub hlis ob lub hlis twg xwb ces quaj zom zuav tuaj lawm, tej thaum tuaj txog ib tag hmo quaj ntsuj ntshis ntsuj ntshis ntawm qhov rooj, tias niam, qhib rooj os. Mus qhib ces tus me ntxhais puag ib tsuag niag khaub ncaws kiag nkauj fa tuaj txog, niam ciaj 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 hais tias ua cas, hais tias vauv ntaus. Ces nkawd niam txiv ntawd peb cov dab laug ntawd ho muaj ib tug tub thiab thaj tsam li ntawm twb yog 18 rau 19 xyoos tiag tiag hluas nraug lawm. Tus tub ntawd lub npe hu ua Suav no, Suav mas Suav txhob txhob puab heev os. Pom tej npoo npib, pom tej laj npawj, pom tej foob pob qhov twg mas muab tsoob yuav cov nplaum, thiab los mus rau cov npoo npib qe qaib, npoo npib kheej kheej npoj pob ntawd mas nws muab tsoo yuav cov qe suab ntawd coj los tua kav xus tua noog na. Mas sawv daws yeej hais nws kawg hais tias Suav, tej ko yog khoom phom sij xwb, txhob kov, tab sis nws tias tsis ua cas li os. Twb xeb tag txhua tsav txhua yam no twb xeb tag lawm, niam tawg tau los? Yog tawg tau ces thaum tshiab tshiab poob saum ntuj los mus ces has tsis tawg lawm a. Thaum nyuaj hoom tuaj tso twb tsis tawg, tam sim no niam yuav tawg lawm na. Pheej khav li no. Mas nws mus pom cov foob pob uas luaj nkaus qe qaib, luaj nkaus npoj pob, luaj nkaus npoj pob ntawd na, mas nws muab khaws txawb tib lub pob zeb nyob qhov twg mas nws muab khaws txawb teb ncho pa lug, tej lub tawg pluav txev, tej lub kuj tsis tawg. Qhov nws tawg mas tsis tias tawg kom lab npawj los tawg dab tsi na, nws tsuas tias pluam hlo pluam hlo xwb na. Txhob txhob puab kawg los muaj rau ib hnub ces niam thiab txiv lawv kuj mus liaj mus teb tag lawm. Ces Suav nws twb mus tom teb thiab mus tau li ntawm peb hmos ces nws ho los tsev. Los tsev ces hnub ntawd nws txawm mus tua noog rau pem tim kaum hav, sab roob sab nraud lawm. Mus txog nraud ces tsis paub hais tias xyov nws ua nws li cas li thiab, tsuas paub tau hauv paus hais tias mus tua noog lawm xwb. Ntshe nws mus txog nraud txawm muaj ib lub niag foob pob thiab, ces niag foob pob npoo npib ntawd xyov nws ua nws li cas li na, hnov nrov ib teg dub sab roob sab nraud tuaj. Ib pliag zoj thaj tsam li ntawm 2 nas this ntawd, pom ncho ib tauv pas tshwm plaws pem saum npoo roob. Pas av dub nciab, pas tshauv ncho pa lug ib tw rau puag saum ib nta ntuj lawm. Lawv sawv daws qw qw tias, Hu, ua cas leej twg mus tsoo npoo npib nraud, leej twg mus txhoj puab pob? Ib txhia kuj tias tsis yog, ntshe lawv tuaj khawb kev tsheb es lawv tua pob zeb xwb os. Ib txhia tias tsis yog, tej zaum mas ntshe lawv khawb liaj nraud es lawv tua hauv paus ntoo xwb os. Ib txhia kuj tias tsis yog, tag rau pem lub 10 hav no, yog niag Suav mus tua noog lawm, nyob tsam Suav mus nraud xwb lauj. Pheej sib cav li no. Ua cas hnub no ib hnub tsaus ntuj los tsis pom niag Suav los thiab. Sawv daws tias, Ub, ua cas ho tsis pom Suav? Ho tsis yog yus me nyuam thiab ces koj los kuj tsis txhawj, kuv los kuj tsis txhawj thiab. Xyov nws pawv nws thaum twg, koj kuj nco, kuv kuj tsis pom, xyov nws ua nws li cas li. Twb ib hmos tag kis lawm lauj, qhov rooj kaw nti, tsis pom Suav los thiab. Lawv mus nram teb, mus txog nram teb los ho tsis pom Suav nram teb thiab, thiaj rau Suav niam thiab Suav txiv peb niag dab laug thiab niam dab laug hais tias, Ub, ua cas tsis pom neb tus Suav? Nag hmo mas pom Suav los pem tsev na, tab sis mas noj tshais tag ces nws mus tua noog lawm. Mas twb yaum peb cov me nyuam thiab hais kom mus tua noog no tab sis mas lawv ho tsis mus ces nws mus lawm. Mas thaum yuav tsaus ntuj ntawd no ib lub maj tej nrov pem sab nraum roob ib teg no deeb pog nraud tuaj mas ncho paj lug tshwm plaws saum npoo roob. Mas kuj tsis paub tias yog li cas li na, tab sis mas tom tsev tsis pom Suav thiab pom ib hmos no lawm, es nej mus saib seb nyob tsam ib ntsis ho lam yog Suav. Niam thiab txiv kuj tsis xav tias yuav yog Suav thiab tias, Ab, ntshe nws mus tham hluas nkauj lawm xwb pob. Lawv tias xyov thiab tias, tab sis mas cov tub hluas kuj nyob txhua txhua tus thiab ne. Twb hnub ntawd ib hnub los mus tsaus ntuj, Suav niam mas rau Suav txiv tias, Koj txiv, koj tsis mus saib kiag, koj tsis mob siab kiag, ib ntsis koj mus txog tib tug niag lwj tsum ho ntshav rog tawv tos rau ub rau no nqaij ua ntshiv tag lo plhawv ntoo lawm xwb seb koj khawm qhov twg los pam, khawm qhov twg los quaj ho. Twb tsaus ntuj lawm, ces Suav txiv mam li los tom tsev, Suav niam twb tsis los thiab, Suav txiv los. Los txog ces ub tsis pom tiag lauj. Sib noog sib noog lawv tias ub, nag hmo mas hnov ib teg nrov puag tim npoo roob sab nraud tuaj. Mas li ntawd na, kuj ho tsis pom Suav lawm thiab, kuj txaus ntshai thiab, xav tias nyob tsam ib ntsis lam yog Suav xwb lauj. Noog cov tub hluas pem qaum zos, lawv kuj tias tsis pom thiab. Noog qab zog kuj tsis tau nrog ua ke thiab. Tsaus ntuj lawm ces tsis pom qab mus, yog tag kis pom kev, Suav txiv mam cuab tij ntxoov mus rau pem nraum roob rau sab nraud. Mus txog nraud nrhiav rau ub rau no, taug kwj ha ntas zaj rau pog nrad rau pog pem rau pog ub pog no. Twb nrhiav tav su na, mam li los txog rau ntawm qhov uas Suav tsau npoos npib tuag ntawd. Mas Suav nws tuag rau nram hav thaj tsam li ntawm plaub dag los rau tsib dag nram hav no. Tab sis lub foob pob nws tawg rau pem toj zog pem ib lub pob zeb pem, sab pob zeb pem mas teb tawg tag nrho, phib tag nrho, pluam tag nrho, av ntsoog ntxaws khoob thaj tsam li lub qhov cub pem. Ib cheeb tsam ntawd nroj ces tu mos nyoos, cov nplooj nroj ntawd ces pog hmoov av tag nrho. Nplaim ntoo ces ntsoog ntxaws tev ntsoog ntxaws xwb, ho Suav duav tus tag. Plab hnyuv ces tawm tag, lub ntsej muag, cov foob pob raug dub pem hlo ntshav txias txwj txev. Ho plab hnyuv ces tawg tag tawm tag li na, ua kaj niab rau ub rau no xwb ntag, tu kiag duav lawm os. Lub taub hau nws poob nws ib qho lub cev na, txij ntawm lub duav rau lub hauv siab lub taub hau nws poob nws rau tom ntej zog thaj tsam li ib dag tod. Ho lub duav mus rau yav ko taw nws ho vau rau sab tom no li ib dag tom no. Plab hnyuv ces nplawg pem ntias, siab ntsws ces nplawg pem ntias, tsw quav ntxiag xwb, Suav twb lwj lwj pib xiav xiav lawm lauj. Yoob ces ya ntoo qeeg nteg qe rau tej plab tej hnyuv tag li lawm na, tib tug qhov muag qi nti ho ntsej muag ces rau rau foob pob thiab dub tag, mas tsis paub hais tias xyov yog nws muab lub foob pob txawb mus rau pem lub pob zeb es tawg pem rov qab tuaj raug los, los xyov yog tias nws nyob rau pem tawg muab nws ntsawj tuaj pov rau ntawd, qhov no mas tsis paub li. Thaum no ces Suav txiv pom kiag ces hu, me tub Suav ces pw tib tug me daj tseem ho ntshav ces tsis paub hais li, nqaij ntshiv ces los tej nplooj xyoob nplooj ntoos ces yoov ya zom pes zaws tiag lauj. Cov ntshav los nplooj ntoos ces twb qhuav tag, cov nqaij ntshiv tej me plab me hnyuv ces twb qhuav tag, nteg qe zom pes zaws ho ntshe muaj qhov ncauj qhov ntswg ces qe dawb pes vog lawm xwb lauj. Suav txiv tsa taw hlo tam sim ntawd. Ntshai los kuj ntshai npaum li ntawd thiab, tsaus muag daws ib ce ces ua vij ua vooj, quaj tsis yog quaj, nyiav tsis yog nyiav. Tsuas hais tau tias me tub, ua cas txiv me tub es lam ua li no lawm, lam tau quaj ib ke nyiav ib ke xyu. Plhws zog tod los tib tug me txhav qis, plhws zog nrad los tib tug me noo zaws, kov qhov twg los tsis zoo kov li lauj. muab khaws tsuag tsuag coj los puab kiag ua ke rau ntawd los thaum no lwj tsum, nyuj nyob nplawg pem ntias xwb, tsw lwj zuj zus tsw nyoos ntxiag. Suav txiv cia li tsa suab hlo quaj tsis pom qab ua li cas ces muab nqa los mus rau pem toj zog no thaj tsam li ntawm 10 daj rau 15 daj no. Txawm muab coj los qab coj los mus sib pib txuas ua ke, tab sis yeej tsis zoo lawm na, khaub ris khaub tsho ntuag tag, tej hauv siab ces qhov nplaum nplhis xwb ntag. Suav txiv cia li tuam phov ntws los mus rau tim zos no ces quaj ntug qws teb los mus thov kwv tij, thov neeg nruab zej nruab zog mus nrog suav txiv kwv. Muab kwv los txog ntawm tsev, yeej tsis zoo pam tsis zoo ua dab ua qhua li lawm na, cia li mus txiav tau niag txiv nees ces muab ob tog niag ntawd coj los muab pam kaub lam coj los sib txuas pam pem hauv plag. Tab sis mas twb tau ob hnub ob hmo lawm thiab lub ntsej muag los twb txawv lawm, cov neeg raug foob pob mas tsw tsw nyoos tshaj plaws, tsw quav ntxiag tsw nyoos ntxiag xwb los peb mus saib yeej saib tsis tau li na, tsw dhau li lawm. Muab pam tau ib hmos hais tias yuav pam ob hmos tab sis hnub thib peb xwb, lwj dhau lawm lauj. Neeg hnia tsis tau lawm ces cia li txiav txim siab tias li cas los puam chawj, rau qhov lwj dhau lawm ces muab pov tseg, txawm pam los tsis sawv los lawm. Lawv txawm muab pov tseg lawm, Suav txiv thiab Suav niam yeej quaj kawg rau qhov tus me tub hluas yeej tiav hluas nraug ntsug lawm. Dhau ntawd los mus thiab yeej ntsiag to lawm thiab os. Twb los mus tau ntshe thaj tsam li ntawm peb lub hlis los mus rau plaub lub hlis tom qab no lawm. Los mus rau zaum ntawd ces muaj ib tug txiv tsev, tus txiv tsev ntawd mas muaj poj niam twb muaj ib tug me nyuam lawm, thiab los mus rau ib tug me tub ntshe thaj tsam li ntawm 13 xyoos mus rau 14 xyoos ntawd. Mas tus me tub ntawd mas lub npe hu ua Ywb no, ces tus txiv tsev thiab tus me tub ntawd nkawd txawm mus cuab ntxiab rau pem sab roob ze nraum qhov uas Suav tuag ntawd. Tab sis mas qhov Suav raug foob pob tuag no ces nyob rau lub roob sab nraud, lub roob kuj loj thiab rau lub vos hav sab nraud lawm. Ces me tub Ywb thiab tus txiv tsev ntawd nkawd txawm mus cuab ntxiab nas kauv thiab nas noog rau sab roob sab nraum no, nyob saum npov roob yog hav thuv. Tab sis nyob rau cov me nyuam vos hav ntawd yog me nyuam hav ntoo moog hav txiv ntseej muaj muaj nas tsuag kawg. Ces Ywb thiab tus txiv tsev nkawd txawm mus cuab ntxiab na, twb mus suav tau li ntawm peb hmo los mus rau plaub hmo lawm. Los mus rau tag kis ntawd ces Ywb thiab tus me txiv tsev ntawd nkawd cuab tib ntxov, sawv ntxov ntxov mus suav ntxiab ces los mus ua liaj ua teb thiab tus me tub los yuav mus kawm ntawv thiab. Mas thaum nkawd mus txog kiag rau pog tim npoo roob yuav nqis rau nram lub vos hav uas nkawd cuab ntxiab ntawd, nyuam qhuav pom kev nyuag dawb luj lias xwb. Dhau plaws ntawm txoj kev ntawd, nkawd muab kiag taw hav fab muab mus rau nram hav zoov lawm. Ua cas cia li hu pem qaum kev tsis deb ntawd tuaj hais tias, Ywb, neb mus suav ntxiab los? Nkawd ob leeg puav leej hnov tag nrho, nkawd nres kiag, xam ncig lawm, Ab, leej twg ne? Ces Ywb txawm teb tias, Wb mus suav ntxiab os, leej twg? Tab sis mas tsis pom kev thiab, pom kev nyuag dawb luj lias xwb, saib mus rau pem ces niag nroj hav pum khav cuam fiv lawm, saib mus rau nrad hav thuv hauv paus tuv dub pes vog. Me nyuam nroj txij nkaus qhov tsos, ntsiag to tsis pom dab tsi thiab. Ab, yog leej twg mus tua nas xwb hos, yog lawv hu wb tag ces ntshe lawv mus lawm. Ces nkawd txawm maub rig ruam mus rau pog nram kwj ha qhov chaw nkawd cuab ntxiab ntawd. Mus txog nrad ces pom kev dawb luj lias lawm na, yeej pom kev huv lawm ntag, yog nyob rau qhov uas do ces yeej pom kev huv tsis tsawg lawm. Tab sis nyob rau hauv hav zoov no ces yeej tseem tsaum nyos, yeej tseem lawv kab teeb na, kab teeb es suav ntxiab rau ub rau no. Nkawd taug lub me vos hav cuab ntxiab rau sab tid sab tid, koj cuab ib rooj tid kuv cuab ib rooj tim no, cuab ntxiab tuab ntws rau lub vos hav rau pog nram ub lawm, nkawd txawm suav nqis hav. Twb suav mus ob peb rooj lawm na, ib leeg mus sab tid ib leeg mus sab tid, thaum suav tag nqis rov qab rau kwj ha, ob peb ruam nram hav, koj ho mus rau sab tid nyias suav nyias rooj. Thaum no ces tus tij laug tus txiv tsev ntawd ho mus rau nram hav lawm, ho me tub Ywb ho tseem suav pem no. Mas twb pom kev tsis tsawg lawm no, hauv hav zoov yeej tseem tsaus nyos ntag. Me tub Ywb nws txawm mus suav kiag nws rooj ntxiab ua cas mas tau ib tug nas kauv. Ces nws txawm muab tus nas kauv ntawd thau kiag ntsaws rau hauv hnab, caw kiag rooj ntxiab muab ob lub pob kws rov qab tso kiag sab tod, tso kiag sab tod. Ua cas maub rig ruaj rig ruaj rig ruaj pem ntav toj pem los ntag. Ywb tias, Ub, ntshe npua teb pob los kauv ne, los yog tias leej twg ua cas maub rig ruaj rig ruaj pem los. Ywb txawm ntsia zoo zoo ze leej twg ua cas pom lub taub hau dub lus dub lus khoob khoob los lawm. Khoob khoob los maub rig ruaj rig ruaj, Ces niag hav khoob qis qis thiab khoov khoov los ywj tias, Ab, ntshe tij laug Pob, ua cas nws twb mus sua ntxiab rau nrad lawm, nws ho maub pem los ne? Ub, ntshe tus niag pas tas uas hu wb Pob, ntshe nws tuaj mus tua nas ntawm cheeb tsam no ntshe nws maub pem los ho. Pheej xav li no na. Ua cas maub rhib rhuaj rhib rhuaj khoov khoov los yuav luag txog ywj tag tsam li ntawm peb dag los rau plaub dag ntawd ces qhov ntawd mas nqha zog lawm. Ua cas nws maub los txog ntua ntawd nws txawm sawv tsees los na, sawv tsees thiab hu kiag tias, Ywj, Pob mag os, no rau ywj na. Ua cas ywj saib kiag, ub, tsis yog neeg lauj. Nqa ib kab hnyuv liab ntshav tsuas loj ntshav li ntawm nws txhais tes ntag, ho lub ntsej muag ces tsis paub hais li rau qhov foob pob ces yeej dub pes vog ua qua hnab daws. Ho ntawm lub cev ces khaub nci khaub ncaws ces ntuag tag, lub plab ces plab hnyuv ces hlau ua kab pes niag. Los mus rau lub ris thiab ntug kaub hlab pem nyo, tsuas tib tus txha nqa qaum, pem nqa qaum los mus rau ntawm lub duav xwb. Mas yeej ntshav liab pes vog, kab hnyuv siab ntsws mas nplawm pes ntiag hlauv pes hluav li no na. Tus reb kab hnyuv ntawm tes ntev tag tsam ntshe li ib nyuag tshim npab thiab ntag, fiav suj si tib tug lwj kam rhi ho, ntsej muag ces ntshav txias txev cia li ntsia ntsoov ywj hais tias, Ywj, Pob mag os. Ywj saib kiag ces niam ywj, ntshe yog niag Suav tuaj rau foob pob sab roob sab nraud los ua cas lauj. No ces ywj quaj ntug qw teb ces vau pem los mus txoj kev thaum nkag nram no mus mas ntxhov tsawv thiab, tab sis mas ywj dhia pem los ces cov hav mus txhov thiab cov hav tauj khaub rhuab, cov hav tauj qaib tauj hlau ces vau tas pem los. Quaj qw quaj qw pem los. Niag tij laug niag txiv tsev rau nram no, Ua cas na? Xav tias ntseeg ntseeb plev los ua cas cas vau vij voog pem los. Txog ntua nram no ib ce tuaj tag hais rau tias, Tij laug, dab, dab. Niag tij laug tias, Ab, dab dab tsi na? Dab, dab. Ib ke hais tias dab kuj xav tias ntshe yog daiv thiab, daiv los? Dab. Quaj qw chij li kawg tus tij laug xwb ntag. Tij laug tias, Ua cas? Saib mus rau pem ntshe twb tod, tab sis tus me tub mas quaj dai lias rau ub rau no chij li kawg hais tias ib tug dab mas los pem los nkag nkag pem los mas tua rau ib kab hnyuv ntawm tes mas lub plab mas siab ntsws mas hlauv pes hluav li. Niag tij laug tsis ntseeg os, tij laug tias, Ub, koj dag xwb, niag muaj dab tsi na? Tab sis mas tus me tub ntshai heev lawm lauj, tshee li tshee ho quaj li quaj. Tig loo rau sab tod saib tuaj mus rau pem los kuj tsis pom dab tsi. Niag tij laug tias, Tsis ua cas, mus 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 tsis muaj dab tsi. Tab sis mas tus me tub ywj ces ntshai ntshai tshee li tshee lawm xwb na, ces fws tas ces fws tuaj lawm xwb ntag, tsis tau luag txav taw qhov twg li lawm. Ces nkawd ob leeg txawm suav ces niag txiv tsev ntawd kuj coj me tub ywj mus suav me tub ywj cov tag ces nkawd los. Ua cas los mus txog ntua tim tsev xwb, me tub ywj piav rau lawv tag nrho hais tias tag kis nkawd cuaj tib ntxov li ntawd es mus pom li ntawd. Noj mov tag nrho, me tub ywj txawm cia li hais tias muaj ntsis mob taub hau tsis tsawv ces nws mus pw lawm. Nws mus pw lawm ces lawv sawv daws tab tom npaj ub npaj no yuav mus liaj mus teb kuj npaj tau lig thiab. Mas mus tsa tub ywj hais tias sawv los mus teb, mus noog tub ywj ub twb tsis nco qab lawm lauj. Txhav tas li ntawm pw tib tug txias zias lawm xwb, yeej tseem ua pa sawv soom sawv soom ntag, tab sis mas tsis hnov li lawm lauj, pw txias zias lawm. Lawv mam li quaj ntug qw teb ces ua neeb los ua neeb thiab ua khawv koob los ua npaum thiab, ua ua tav su ntshe twb li ntawm 11 moos rau 12 moos ntawd. Tub ywj mam li sawv tsees ces quaj ntug qw teb os, Suav, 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 quaj ntug qw teb. Lawv tias, Ua cas no, ua cas no? Suav, Suav, Suav los, Suav los. Lawv muab tub ywj txhom, ua txhua tsav txhua yam rau tub ywj, tub ywj tseem tseem tawm vwm luag tias pom Suav. Mas Suav yeej nqa rau ib kab hnyuv caum tub ywj tiag tiag no na. Nqa rau ib kab hnyuv mas caum tub ywj rau ub rau no mas nws khiav rau ub rau no mas Suav yeej tias, Ywj, Ywj, tos kuv na has. No mas yeej ua kam niab rau ub rau no mas ntsej muag mas tuag tas ho ntshav mas nrog tawv to plab hnyuv ces hlauv pes hluas caum tub ywj li. Tub ywj ntshai ua neeb kho txhua tsav txhua yam los mus tau ob hnub tom qab ntawd tub ywj kuj zoo lawm. Dhau ntawd los mus thiab thaj tsam ntshe li ib lub hlis tom qab ntawd ua cas tub Suav niam thiab tub Suav txiv pw los mus txog ntshe twb yog 11 moos 12 moos ib tag hmo lawm na. Nyob rau hmo ntawd tsaus tsaus ntuj yeej tsis qaim hli los li. Ua cas nkawd pw tsaug zog lawm, hnov quaj ntsuj ntsig ntsuj ntsig ntawm kaum tsev ntawd. Suav txiv hnov, ces Suav txiv txawm tsa Suav niam tias, Koj niam, koj mloog seb ua cas leej twg quaj quaj ntawm phab ntsa ntawd na. Suav niam mloog ua cas quaj ntsuj ntsig, quaj dub dhe dub dhe ntawm kaum tsev ntawm nkawd pw sab nraud tuaj tiag ne. Ces Suav niam txawm tias, Leej twg na? Ntsiag to, tab sis quaj dub dhe dub dhe li os. Suav txiv txawm tias, Hais tsis koj niag maum dev xwb los mas. Niag maum dev mus ua neej mas ua neej xob tshaj plaws. Luag tej mas ua neej ntsiag twb to, ua neej rau siab ntso khwv noj khwv haus nta cuab vij zeej hos. Koj niag maum dev no mas kuv rhuav tshaj plaws, tsuas pom mas khiav nkauj fa caw coom caw coom mas thaum twg los tab hais tias nws txiv ntaus, thaum twg tab nws tias txiv ntaus. Neeg xub mus tsis rau siab ntso ua noj ua haus, tsis mloog tus txiv cob tus txiv qhia ua noj ua haus, tsuas pom khiav nkauj fa caw coom xwb, cas yuav mus txaj muag rau lub teb lub chaw rhuav tag npaum li no. Kav tsij mus saib koj niag maum dev seb nyob tsam ib ntsis no npau npo siav ces noj tshuaj tuag sab nraud thiab, wb ho txhaum plaub thiab. Ces niag txiv mas tsis sawv, niag niam txawm nqa lub teeb nyem thiab sawv mus, lob plaub hau pav ua dog ua dig thiab yws dawb dom lawm. Ua cas yuav mus xuab tag npaum li ko li, tuaj teb tag hmo no haj tseem khiav nkauj fa dab tsi thiab. Luag tej niam luag tej txiv saib luag tej niam txiv ua neej es rau siab ntso, ntuj tsaus yuav rau siab ntso npaj hmo noj, ntuj kaj tag kis cuab tib ntxov yuav mus liaj mus teb pog. Ua cas koj mas tsuas pom thaum twg los khiav nkauj fa caw coom, ntuj teb tau mas quj rub rhej rub rhej mas khiav nkauj fa xwb las yom, twb tsis tau mus pom na tab sis mas yws dawb dom li os. Ces txawm mus qhib plho qhov rooj, los tsev lawm mas, los tsev seb yuav ua cas os. Ib tsis mloog lus ces mag ntau li ko xwb tiag. Qhib qhov rooj rau ho tsis mus saib thiab. Ces Suav niam txawm los mus rauv taws lawm qhib qhov rooj cia. Ua cas pheej tsis pom los thiab ne? Quaj rub rhej rub rhej los ziab tsawv rau ntawm qhov rooj lawm os. Koj tsis los tsev na ha, nyob tsev no nthe na. Niam tub koj siab diam, tuaj teb tag hmo tsam no haj tseem tuaj quaj rub rhej rub rhej tsis paub tias luag yuav tsaug zog lawm ua cas. Rhuav heev lawm lauj. Niag maum nkais, maum nkais niag tsov tom, yuav thaum twg peb mam li tuag dim ncua nej txoj kev khiav nkauj fa na. Cov luag tej ntxhais txawj mus ua neej es ua neej ntsiag lawm twb to es koj niag tsov tom ntawm koj ua neej mas tsuas hais tsuas pom khiav nkauj fa xwb, ua cas mus rhuav kuv tag npaum no txaj muag rau lub teb lub chaw li os. Los pheej tsis los thiab nthe kawg lawm. Rau qhov cuab ciaj, ua cas quaj dub rhej dub rhej ntawm ib sab qhov rooj. Ces Suav niam txawm tawm mus nthe mus coj niag ntxhais niag los no na. Ua cas tawm plaws mus txog kab ke teev, ub, tsis yog tus niag ntxhais khiav nkauj fa lauj. Tuav rawv ib kam hnyuv ho ntsia ntsoov leej niam tiag ntag, ntsej muag ces tsis paub hais qhov ua nploos tshiv ho ntshav txias txwb txev, cov niag qhov uas thaum ntawd foob pob tawg rau cov me nyuam txhais raug mas qhov dub pes vog, cov plaub hau mas tsa nrheeb npaum nkaus li muab hluav taws pleev es twb cov niag dub nciab ntawd na. Ho lub tsho ces ntuag tag li ntag, tuav rawv ib kam hnyuv thiab quaj ntsuj ntsig ntsuj ntsig ntsia ntsoov leej niam, ho lub plab hnyuv ces yeej zoo nkaus tus me tub ywb pom ntag no na. Siab ntsws ces nyob nplawg pes ntiav pom lub plawv liab ploog, cov hnyuv ces ua kaj niab nkaum tag nrho rau saud lawm, tab sis mas tshuav ib yav pob txha uas tuav kiag ntawm txha nqaj qau los rau nram lub cev, yav nrad los yeej ntuag tag, khaub hlab ces khaub pes hlo xwb. Suav niam pom dheev li no xwb ces hu, tsis yog tus me ntxhais khiav nkauj fa ua cas cem cem los tau 20 tawm 30, 10 tawm nas this no xav tias ntshe tus me ntxhais khiav nkauj fa no yog niag dab tuag nws tsov tom Suav nws raug foob pob ntawd ntshe tsis muaj kev mus thawj thiab rov qab los mus nrhiav niam nrhiav txiv los ua cas lauj. Ces tsam no ces Suav niam quaj ntag, Koj txiv, ua cas niag ab tsi nyob ntawd os? Nrov voog rau hauv ces qhov rooj kaw nkaus thaum no aub mam li sib taum hua hnyev rau ub rau no, quaj ntsuj ntsig ntsuj ntsig rau nram qab tsib taug ploj ntawm rau pog tod lawm. Niag txiv tias, Ua cas na? Thiab nab niam tub niam muaj plhus tag npaum li koj? Niag niam ces quaj nrov voog los mus rau hauv tsev, nkag nrov voog rau hauv txaj twb nkag qhov rooj txaj tsis ncaj tag nrho, dim rawv nce hlo rau saum txaj. Niag txiv tias, Ua cas muaj plhus tag npaum ko na? Suav niam tseem quaj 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 tias, Koj txiv, ntshe niag tsov tom ntawd los rau nraud tib tug niag plab hnyuv mas hluav pes hlua ho txaus ntshai tshaj plaws li os. Suav txiv sawv los mus nrhiav nthe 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 nthe, tuaj tsis tuaj mus tso, rov qab los mus ua kub ua ntxhov ua vij ua swv rau tej me tub me nyuam rau ua hluas ua niam ua txiv tom qab. Yus phov yus tuag yus ne, twb tias kom txhob txhoj puab txhob txhoj puab. Yus txhoj yus nrov tso hnub no tsis muaj kev mus thawj thiab tsis muaj plab tsis muaj hnyuv tso, rov qab los mus nrhiav peb peb tsis paub muab rau nej lawm. Aub tom tog ib hmos Suav niam ces tseeb tseeb hmo no ces cia li ua npaws lauj. Lawv cia li sawv los mus hlawv pob txha nyuj, hlawv kub twm, hlawv plaub hau kua txob li ntag, tsw nyoos ntxiag tsw kub hnyiab ntxiag. Tag kis mus saib nraum zoov muaj ob peb teej ntshav nrog los rau ntawm cov taws fab taws ntsa ntawd, mas yoov tsaws zom pes zaws cov ntshav dub dub nrog rau ntawm cov taws ntawd, aub niag niag aub tsis kam yaim li thiab. Suav niam mob ib hmos los rau tag kis ua ua neej Suav niam kuj zoo lawm tab sis ntshai ib ntsis zog xwb mas nws tshee li os. Thaj tsam li ntawm 3 xuab moos rau 4 xuab moos, nws cia li tias, Ua, Suav, Suav! Cia li taw tes rau tom tej hauv paus ntoo, Suav! No ces tshee ces vau nrov poob lawm lauj, tsis hnov li lawm, nriaj nrees npaum li neeg qaug dab pes li ntag. Npuaj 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 hlawv xyab ua ub no rau ib chim zoo los, mas nws ntshai ntshai tawm vwm tag nws tias, Pas tas kuv pom Suav, Suav cia li kom yog tawm plaws ntawm lub hauv paus ntoo nram kaum tsev qhov twg kuv txiv ntawd nws taw tes qhov twg ces nws cia li tias ib ntsis nws piav los tias pom tawm plaws ntawd. Es nqa ib kab niag hnyuv os, ntsia ntsoov kuv quaj quaj rau kuv hais tias niam, pab kuv os no ces thaum ntawd xwb ces kuv taw tes qhia nej ces kuv lub zog tas nrho ces kuv cia li tsis nco qab li lawm lauj. Suav niam ua li ntawd los mus tau ntshe li ntawm peb hnub los mus rau plaub hnub ntawd thiaj ua ua neeb rau kuv zoo lawm na. Tab sis mas Suav niam ces tej caj dab tej taw ces sawv nqeeb los mus rau sawv nqeeb, tej me saw hlau saw tooj yeej nplawg pes ntiav caj dab ces cov khau hlab liab luaj nkaus ntiv tes rwg qab ces khi dub dub liab liab xiav xiav ces ua kaj niaj xwb ntag na. Ces Suav niam tsis mus liaj tsis mus teb li lawm os, ntshai ces nyob hauv tsev lawm xwb. Dhau los mus thiab kwv yees thaj tsam li ntawm ntshe ob lub hlis los xyov peb lub hlis ntawd, muaj ib hnub Suav lawv muaj ib tug niam ntxawm, tus niam ntxawm ntawd mas hu tias Nyiaj Kaim no. Ces hnub ntawd niam Nyiaj Kaim thiab los mus rau niam Nyiaj Kaim tus ntxhais ntshe thaj tsam li ntawm 14 xyoos, twb tiav me nyuam hluas nkauj nyuj nyos lawm. Muaj ib koog nplej nplaum ces nkawd txawm mus dob koog nplej nplaum dob nroj na, lub caij ntawd mas nplej ntaj yees txij nkaus duav ntawd. Hnub ntawd ua teb ib hnub hnub qaij nroos thaj tsam li ntawm 4 moos 30 mus rau 5 moos tas lub caij los mus tsev lawm. Me kab noog tsaus ntuj quaj zom pes zaws thiab cua tuaj fiav laws huab cua txias zias, me nplooj nplej laiv pes txiag. Ces nkawd dob nroj pog pem rau ncauj ke pem no, ho nkawd lub tsev teb uas nkawd tso mov su ho nyob rau pog nram qab teb nrad lawm. Ces niam Nyiaj Kaim txawm laj rov qab los mus rau nram tsev teb ces nws txawm rau nws tus ntxhais tias, Me ntxhais, yuav tsaus ntuj lawm thiab kuv los laj mus rau pog nram tsev teb ces koj mus ev kawm su thiab khaws khoom nrad los es wb mus tsev, tsaus ntuj lawm. Ces niag ntxhais txawm tias, Aw, ua ntawd mas. Niag ntxhais tso plhuav hlau tseg, niag ntxhais tuam pog ntes mus rau pog nram tsev teb es mus khaws khoom nrad es los mus tsev ces txog pem no ces niag leej niam nkawd mam los ua ke xwb. Ces niag niam Nyiaj Kaim pheej tseem ntaug nroj puj pauj puj pauj fawb zuj zuag zuj zuag hav nplej na. Ua cas cia li hais kiag ntawm ntug teb tuaj tias, Niam ntxawm Nyiaj Kaim, koj puas pom kuv niam os? Hais li ntawd ntawm ntug teb. Ces niam Nyiaj Kaim txawm sawv tsees tam sim ntawd, Ab, ua cas leej twg ho lam hu kuv ne? Lub suab txiv neej sav sawv tsees. Nws saib pem kev kuj tsis pom leej twg thiab na. Npab, kuv sab ntsej pob, kuv hnov meej meej leej twg hais kuv tiag na. Saib pem ncauj kev kuj tsis pom, saib mus rau lawm nram txoj kev mus rau nram lub tsev teb kuj tsis pom thiab, leej twg ne? Ua cas rov qab hu loo suab thib ob no, Ntxawm Nyiaj, koj puas pom kuv niam os? Ntawm ib sab tav quaj qab ntawd tuaj, mas ntawm nws dob nroj mus rau ntawm koog hav fab ntawm ib sab tav ntawd mas deb thaj tsam ntawm tsib daj los mus rau rau daj ntawm ntug teb ntawd. Ntawd muaj cov me nyuam hav nroj ib txhia kuj ntawd yog txiv qhov tsos hav zoov laus nplooj rawv nris ntawd. Ces nws mam li hnov hu ntawd tuaj tig los mus saib rau ntawd no na, ua cas pom tag nrho ib sab ntawm hauv siab mus rau lub ntsej muag, los rau ib txhais tes thiab mas tuav rawv kaj hnyuv raws li hais tiag tiag no na, tuav rawv kaj hnyuv ntev thaj tsam li ib nyuag tshim npab ntag ua kaj niab tsw nyoos ntxiag kaj niag hnyuv xiav xiav lawm no. Tib tug ntsej muag ces tsis paub hais li qhov nploos nplhi ntshav ces txias ntsuav ntsuav tej hauv siab ces nqaij ntuag tag liab qab ploog. Tsis pom yam hauv tab sis mas pom yam saud xwb. Niam Nyiaj Kaim pom dheev li no ces hu, yog niag Suav tiag lauj, ces quaj ntug qw teb tam sim ntawd ces hlau ua ntiav tseg ces npleem pem los muaj ntsis ntub nas thiab mas xa luab nplej pem los ces nplej vau tas mas pom rov toj ib kuag sawv ib nrab rov toj ib kuag, cov pob ntoo ces npuj cov pob ntoo tsis hnov mob li ntag, roob hlaub ces ntsuab tag. Niag ntxhais los txog nram tsev no ua cas nyuam qhuav pib tu nra xwb hnov quaj lug quaj ntug qw teb pem los saib leej niam mas ya ntug daj lag pem los nplej mas vau tag pem los. Ua ib kuag ib kuag niag ntxhais xav tias ua cas, niag ntxhais tuam phov ntawd tias niam ua cas rau koj na? Quaj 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 qw thiab mus tuag tag dab, me ntxhais, niag dab tuag tshwm tod. Los txog ces nkawd cia li tu khoom lwb tu khoom liam ces khiav lawm mus tsev lawm. Los mus txog tsev hmo ntawd ces niam Nyiaj Kaim kuj mob ib tawg nyuv ua dog ua dig thiab. Piav li ntawd tag kuj txaus ntshai thiab, ua cas pheej pom li no. Dhau los mus thiab ua cas muaj ib hnub ces Suav niam txawm ua npau suav niag tav su nrig Suav niam pw hauv tsev. Ho lawv sawv daws mus liaj mus teb tag lawm, Suav niam pw hauv tsev ua cas nws cia li npau suav niag tav su hais tias, Suav quaj quaj los hais rau Suav niam tias, Niam, qhib rooj os, qhib rooj es kuv hais koj. Mas thaum no mas Suav niam nco tau hais tias nyob hauv tsev. Nws tias, Ab, ua cas kuv niag tub Suav ho quaj quaj los txog ntawd twb tuag lawm mog, nco tau li no. Tab sis quaj quaj rau ntawd ces nws txawm hais tias, Suav, koj los? Suav tias, Niam, kuv qhib rooj kuv ua cas nej cia li muab kuv kaw qhov rooj? Nej nim tso tub ceev xwm, tso tub rog, tso aub maum npliaj maum ntsuj los mus thaiv kuv kev tag tsis pub kuv los mus saib nej. Niam, qhib rooj kuv hais koj cia li hais li no. Suav niam lub siab xav zoj hauv lub siab tias, Ab, kawg lam zoo nkaus tej niag npau suav, yus npau suav tsim los xwb es yus tus me tub tsis tau tuag es yuav qhib plho qhov rooj cia li kom yog lawv tus me tub tiag mas. Xav kom yuav npau suav tsim los xwb lauj, xav li ntawd thiab lawm. Ces Suav niam txawm mus qhib plho qhov rooj saib ua cas Suav tib tug ntuag tag li ntawd tiag tiag lauj. Tua rawv kab niag hnyuv xiav xiab ntawm tes los mus rau plab hnyuv ces hlaub pes hluas li tib tug me mam vau koj vau kuv xwb. Suav niam tias, Me tub, koj twb tuag lawm es cas koj ho los txog ntawm ko? Koj plab hnyuv twb ntuag tag li ko koj pheej tsis mus tawg thiab cas koj nyob ntawm ko na? Ces nws txawm quaj quaj rau Suav niam tias, Niam, koj coj kuv mus hoo maum os, koj coj kuv mus hoo maum es koj muab kuv kaj hnyuv no ntsaws rau hauv kuv lub plab, koj muab kuv lub cev lub plab cov hnyuv no rov qab xaws rau kuv niam, mob mob kuv li. Koj muab xaws rau mas kuv kaj hnyuv no yuav lwj lawm os. Kuv khuv xim kuv kaj hnyuv es koj muab kuv kaj hnyuv no xaws rau, coj kuv mus hoo maum os. Suav niam quaj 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 tias, Me ntxawg, niam twb tsis paub ua li cas li, niam yuav pab tau li cas na? Zoo li no tag lawm es yuav ua cas os? Suav tias, Niam, koj coj kuv mus tom hoo maum tom kws kho mob es koj cia li kom lawv ua rau kuv mas. Suav niam tias, Me nai, koj txiv wb twb tsis muaj ib kis nyiaj li, tam sim no koj zoo li ko tag lawm es mus hoo maum los ntshe tag nyiaj ntau ntau as. Quaj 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 lawm na. Ua cas Suav niam quaj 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 nto plaws tshwm plaws saum nees no tej niag qhov tsev mas dawb pes vog li. Ab, yog ua li cas na, niag tav su nriag li no ua cas ho lam npau suav li no, niag poj qaib los tsauj zom pes zaws, qhov tsev mas dawb pes vog, me nyuam yaus khiav ua si nroos rooj xwb. Tshee tshee ntshai, txawm tau mus qhib qhov rooj tsis kam nyob rau hauv tsev ces txawm mus ua si rau nraum zoov lawm. Los mus rau ib hnub thiab Suav tus mus ua mus yuav txiv khiav khiav nkauj fa ntawd mas lub npe hu ua Nplias no na. Lub sij hawm ntawd Nplias nkawd los kuj tsis tau muaj me nyuam li thiab. Hnub ntawd ces Nplias thiab Nplias tus txiv los mus rau Nplias ib tug muam ua tus txiv tus muam na. Tus txiv tus muam mas ntshe tsuas thaj tsam li ntawm 9 xyoos los mus rau 10 xyoos xwb. Lawv txawm mus pw poob nram teb pw tau ob hmos. Niag txiv mas txhua txhua thaum yuav tsaus ntuj ces yeej mus tua nas, yeej mus tua nas ib chim tsaus ntuj mas mam li los xwb. Los mus rau hnub ntawd lawm, ces Suav niag yawm yij txawm hais rau Suav niag muam Nplias nkawd hais tias na, Neb ua hmo noj txhob tos kuv na, es kuv mus zov nas pem ib ntsis saib puas muaj mab, tias muaj mab no kuv zov mab lawm mas yuav lig hli tawm no mas kuv mam los. Ces niag poj niam niag Nplias thiab rau niag muam nkawd nyob twb tsaus ntuj zuag lawm. Niag muam nyob rau pem tsev ho Nplias txawm mus nqa dej nram qab tsib taug. Mas ntawm lub tsev teb mus rau ntawm lub qhov dej uas khawb rau nrad mas deb thaj tsam ntshe li ntawm 10 daj los mus rau 15 daj ib qho nyuag deb tsawv thiab. Nyob rau nram hav zog mas ib tug kwj deg, tab sis mas kwj deg me aiv tsawv ntws si zas rau sab tod lawm. Ces nyob rau ntawd ces muaj ib lub niag hav iav txias ntsuab ntsuav ces txawm mus khawb ib lub qhov dej rau ntawd. Tsaus ntuj zuag tsis tsawv, Nplias tab tom mus daus daus dej rau ntawm lub niag thoob. Ua cas cia li hu lub niag suab txiv neej yawg hu txias zias tias, Nplias, nej tuaj ua teb los? Ua, niag Nplias sawv tsees tam sim ntawd xam ncig lawm tias leej twg ho lam kuv hu kuv li no ne? Ntshe lawv mus tua nas los pob. Nws kuj poob siab thiab rau qhov yus ib leeg poj niam nyob tsam muaj lwm tus txiv neej ho lam xav phem li cas rau yus na. Hauv lub siab mas dhia pig poog ib ce ntshaw hawm ntshaw hawm, xam ncig lees rau pem xam ncig lees rau nrad tsis pom leej twg thiab. Ab, leej twg hu kuv ne? Rov qab hu loo nram pob tw tuaj no. Nplias, yawm yij ne? Nplias tig loo saib rau nram pob tw, ub, ib khub niag khaub kuj tsis loj pes tsawg. Niag yawg, niag suav tiag lauj, tuav rawv kab niag hnyuv mas lwj lwj yoov twb pib ya ya rau kab niag hnyuv lawm no na. Yog niag suav niag dab laug suav tib tug me mas hawb zoj hawb zas mas caj dab qaij nkuj ci ho thaum no mas lem cuj ceev ho ntsej muag ces lwj tsu lawm xwb lauj. Plaub hau ces tsa ntseeb ntxhov ua quas miv pes dawg ces niag Nplias cia li tso plhuav li thoob dej nrad tseg ces npleem plaws nrad los mus rau pem tsev no niag muam tsis paub qab hau dab tsi quaj ntug qw teb pem no. Ob niag muam, Nplias niag muam thiab Nplias nkawd cia li tuam phov ntws raws qab mus rau pem hav zoov khiav rau pem hav khaub pem uas Nplias niag txiv mus zov nas pog pem luag teb lawm na. Ua cas niag txiv nyob rau pem luag teb hnov niag npliam thiab niag muam mas quaj ntug qw teb ua vij ua voog, hu lawm hu lawm nram teb tuaj ne. Yawg mloog ab, ua cas poj niam thiab niag muam yog qw nrov tag npaum li no, ua cas aub tom pom ab tsi na muaj tsov pob ua cas. Qw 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 tuaj mus ze zus ze pem luag teb lawm, yawg muab ris ruag pem hav zoov los txog tias ua cas yog niag poj niam niag npliam thiab niag muam ces niag muam mas tsis pom tab sis niag muam ntsej muag tuag tag thiab niag npliam ces quaj lawm, mus tsev os, mus tsev os. Niag txiv tias ua cas mas piav rau ces ntshai li ntshai xwb, hmo ntawd ces lawv cia li tsis tau luag pw ces lawv maub los mus rau tom tsev. Dhau los mus thiab lub sij hawm los mus lawm ntev, thaum no Suav tuag los mus lub caij nyoog li ntawm ib lub xyoo ntau lawm. Los mus rau hnub ntawd ces Suav txiv thiab los mus rau Suav cov kwv lawv tsev neeg kuj mus pw rau nruab liaj nruab teb, tab sis Suav niam ces yeej tsis mus teb li os. Tas lub caij ntawd los hlais nplej, nplej siav siav kawg nkaus li lawm. Ntuj teb tag hmo huab cua txias zias, me huab auv niab lub caij ntuj no nkag los txog. Lawv txawm mus pw teb, ua cas yuav kaj ntug tag tsam li ntawm 2 moos los 3 moos yuav kaj ntug no, mas Suav txiv lawv nqa peb tug maum qaib mus kaw rau nram teb thiab. Peb Hmoob kev mus ua liaj ua teb ces yeej coj me qaib me npua, puag tej qhov nyob muaj chaw ces yeej coj tsiaj coj txhu mus tu rau nrad. Lawv txawm coj peb niag maum qaib coj mus kaw rau ntawm qhov rooj thiab, ua cas thaum yuav kaj ntug no, aub cia li tom tom tshaj plaws ntawm qhov rooj ne. Aub mas tom tshaj plaws kiag vij voog rau qab txaj dhau plaws rau sab tod rov qab los tom npaum li ntawm qhov rooj thiab. Ho los mus rau maum qaib thiab cia li pheej saub na, cov niag me nyuam qaib no quaj cib cauj cib cauj. Suav txiv mus mloog, Suav txiv tias npab muaj plis pob los yog muaj hnab. Lawv neeg tub sab ne, ntshe tub sab tuaj mus nyiag nplej los ntshe lawv xav tias peb tsis nyob ne tuaj mus nyiag qaib pob. Ua cas aub mus tom heev tag npaum li no, khiav vij voog rau ub rau no, maum qaib los saub saub no thiab, kuv sim mus xauj seb yog tub sab lawv leej twg. Mas thaum ntej mas twb nthe aub thiab yeej. Suav txiv nthe na, nthe ob peb suab los aub pheej tom npaum li quas li. Ces Suav txiv maj mam sawv los mus xauj seb yog tub sab lawv leej twg. Ua cas thaum yuav kaj ntug ntawd pom kev nyoog dawb luj lias, yuav kom pom pom kuj tsis pom tab sis pom kev nyoog dawb luj lias. Suav txiv txawm sawv los nyob rau ntawm qhov rooj xauj rau ntawm sab phab ntsa ib ce kaum ntawm qhov rooj mus rau pem toj zog muaj ib tsab niag tsab ntoo qhuav luaj nkaus li plaj laug. Mas sawv niag pob tsab ntoo ntawd muab txiav ib nta saud lawm thiab sawv nres nrheev rau ntawm qaum kev uas ntawm qaum tsev ntawd. Saib mus saib tod kuj tsis pom dab tsi tab sis ua cas tus aub pheej tom ntsia ntsoov pem ne, tom nrhav ris rau pem xwb ntag. Yog mas ntsia mus rau pem lub niag pos ntoo pem ub, ua cas pheej ais ib tug caj dab lem fiam ho caj dab nrom ncees pem. Caj dab tsis ntseg lawm tib tug caj dab paus neeg lawm xwb, pheej ais ntawm tsob niag ntoo ntawd. Yog xauj mus xauj los tias npab, ntawd yog neeg, yog neeg los yog nyuj los yog twm dab tsi los pheej ntawm tsob niag ntoo ntawd. Saib mus saib los saib mus saib los ntshe ntev tag tsam li ntawm 10 nas this rau 11 nas this ntawd. Ua cas nws mam li los ob peb nyuag ruam rau nram hav no li ntawm ib nyuag dag ntawd, pom tib tug khaub hlab nyob ho ntawm lub duab ces khoob tshuv ntag. Taub hau mas fiav sawv sis xwb, taub hau yeej tsis ntseg li lawm na. Yog mam xav kiag tau tias hu, ntshe niag tub Suav raug laj npawj raug foob pob tuag ntawd ntag lauj. Ua cas ho los mus pheej ais ntawm tsob niag ntoo ntawd txaus ntshai tag npaum li no, aub tom tag npaum no. Cia li sawv los mus nres nrheev taub hau fiav sub si thiab. Yog txawm nthos nkaus lub teeb nyem tib kab rau seb yog leej twg tiag no na. Yog tib kab kiag rau ub, yog Suav tiag. Caj dab nplem ncees lawm xwb, ntshe dab thiab nws tshaib tshaib plab thiab ua cas mob mob hnyav hnyav thiab cas caj dab ces fiav sis kaj hnyuv mas tsis pom tuav ntawm tes lawm. Tab sis mas cov siab ntsws mas dub dub lawm no, tsis liab li yav tag los lawm, dub dub lawm xwb. Ho lub ntsej muag ces xyov nws ua nws li cas li zoo nkaus yuag los xyov yog phob vog los ua cas, ntsej muag ces xiav xiab ho pob txha tawm tag li. Pom cov npoo tav, cov pob txha tav mas tawm ob tug los peb tug ib sab ob tug no dawb paug tuaj ntag. Yog pom dheev li no xwb, yog cia li nthe nthos tam sim tias, Suav, ua cas koj tuag mus lawm tsis tuag ncaj tuag ncees, mus thawj dua thiab nrhiav dua niam dua txiv tshiab los pob. Tuag tau ib niaj ob xyoos no, rov qab los ua vij ua swb rau peb cov nraum tom qab. Koj txhob kuv yuav mus phem tag npaum li ko as. Qeej nrus ua txhij ua txhua rau koj taw kev mus koj ua neej, taw txhij taw txhua lawm na, tuaj tsiaj tus txhua rau koj tag cas koj tsis mus. Yog nthe li no ces thaj tsam li ntawm ntshe 2 nas this rau 3 nas this qhov yawg pom ntawd yeej tsis ntev thiab no. Ua cas Suav cia li lem fiav rau sab pem, ces qaij doj qaij dev taub hau paus nees ob txhais niag tes yuag yuag cia li taug kev ruaj ruam rau tom aub tos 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 tos, Suav cia li mus ploj rau tod lawm. Ub, Suav txiv tsis taus luag. Cov niag me nyuam hnov Suav txiv nthe nthe li ntawd lawv sawv zom zaws tias, Txiv, dab tsi? Suav txiv tias, Niag tsob tom ntawd xwb los mas, yus mus thab yus tuag tso, hnub no rov qab los ua vij ua sw. Peb tshuav koj nuj koj nqi mas nyiaj tua, nyiaj hlawv nyiaj txiag sab ntawd hlawv rau koj, me tsiaj me txhu tua rau koj tag, tawm kev rau koj mus ua dab rau tom ntej thawj thiab cas koj tsis mus, rov qab los li no thiab. Ntuj kaj tag kis ces lawv tsis tau luag mus pw teb li lawm na, ces lawv sau nra los mus tsev lawm. Mas dhau ntawd los mus kuj cia li ntsiag to tsis pom los li lawm, mas kuj tsis paub tias cov yog nws mus ib siab mus thawj thiab lawm pob. Los xyov pom tias nws yuag dhau lawm cia li mus tuag tom ob lawm mas tsis paub li na. Mas txaus ntshai kawg, peb txhua leej txhua tus peb kuj tsis kheev pom thiab, tab sis mas nws tsev neeg nws cov txheeb ze mas yeej pom kawg nkaus. Yeej nyob koom zej koom zos ntag, yeej txaus rhiav, hnov lawv piav xwb ib ce yeej xob pob qav kaws thiab tsis tau luag. Es hnub no lam muab piav ua sab sij huam rau saum huab cua xwb los kuj thov txim ntawm Suav cov me kwv tij cov nkauj muam nraug nus cov txheeb cov ze rau Suav niam Suav txiv thiab. Muaj thiaj li piav, tsuas piav raws li qhov muaj xwb, tej qhov lawv piav me ntsis me ntsis no w av li ub li no, lawv pheej tias yog Suav tab sis mas tsis paub tseeb puas yog, es ho tsis piav. Es txawm tau muab piav tej qhov tshaj zog los puas tsis muaj lawm no los kuj thov txim ntawm cov neeg cov nkauj cov muam cov kwv cov tij zam lub txim pub rau kuv thiab mog. Kuj zoo siab ntau rau tus me tij laug muab tuaj thiab thov ntuj paj tej pov koj tus kheej kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Ho kuv Kaus Loos los kuj thov zam txim thiab, txawm muaj ntau tsav ntau yam tej qhov piav dhau tshaj lawm los kuj thov zam txim pub. Tej qhov twb tsis txog tsis muaj tseeb no los kuj zam txim pub thiab. Es kuj zoo siab rau tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm sawv daws pab txhawb nqa los txog lub sij hawm thaum kawg nkaus, zoo siab rau tus tub sab uas tseem npaj nyiag qees thiab. Tab sis li cas los tus me tub sab txo tseg, tso tseg os mog, txawm koj nyiag mus los tsis tau txais txiaj ntsig. Es kuj zoo siab rau tus phooj ywg los tus viv ncaus los tus kwv tij Hmoob uas lub npe zaj hauv channel hais tias Los Mloog Dab Neeg LML ntawd. Nws kuj tau muab tshem nws cov tag lawm, ua tsaug rau koj tus siab dawb siab zoo thiab koj ho to taub txog rau ntawm peb lub neej. Tej zaum ntshe koj hnov txog kuv lo lus kuv piav txog lawm thiab, ua tsaug rau koj muab tshem tawm lawm, ho cov tsis tau tshem los kav tsij tshem thiab mog. Es zoo siab ntau na, vam thiab cia siab tias peb kwv tij neej tsa Hmoob thooj ntuj yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug.